Prezidente Repúblika husu entidades hotu promove nafatin dame iha rai-laran. Iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49, ne'ebé realiza iha sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, Xefe Estadu José Ramos Horta husu entidades hotu atu kria estabilidade iha rai-laran hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ba ita hotu-hotu, saida mak ita-nia bele, ita-nia kontribuisaun di'ak ba mundu, ba ASEAN, kontribuisaun di'ak liu mak ida-ne'e, hametin dame iha rai-laran. Soe violénsia. Haklean estabilidade. Haklean demokrasia, liberdade. La iha violénsia polítika. La iha violénsia, diskriminasaun relijiozu ou étniku, ou ba defisiente sira, ou ba LGBT sira. Rai ida-ne'e tenke ezemplu duni. Ita lalika mehi atu kontribui buat seluk boot liután ba ASEAN. Tanba ita tenke harii rai ida-ne'e. Ita kontribui mak ida-ne'e. Iha mundu ida ne'ebé rai oras ne'e daudaun konflitu funu barbarak loos, konfrontasaun podér boboot barak. Pelumenus iha rai ida-ne'e, iha rai-laran la iha konfrontasaun, iha dame. Ne'e, ho ne'e de'it, ita-nia viziñu sira kontente, ita-nia viziñu sira agradese tanba ita. Líder órgaun soberanu dahuluk ne'e mós husu nafatin governu servisu maka'as no halo jestaun ne'ebé di'ak ba Orsamentu Jerál Estadu hodi fó moris di'ak ba povu. Governu halo governu nia knaar, dada investidór mai iha ne'e ezekuta nia programa para ekonomia bele haksoit ba oin. Iha dezafiu barak, dezafiu ne'ebé kona-ba iha setór edukasaun, setór saúde, setór agrikultura no seguransa alimentár, setór ba subnutrisaun, buat sira-ne'e hotu ita tenke tau matan. I ha'u konfia, orsamentu ne'ebé aprova tiha ona, 2025, anu 2025, governu sei aselera ezekusaun orsamentu i dezenvolvimentu ita-nia ekonomia. Iha biban ne'e mós Xefe Estadu afirma tinan oin Timor-Leste sei sai membru plenu ASEAN. Nune'e mós kontinua afirma susesu boot ne'ebé Timor-Leste ultrapasa ona, liuhusi momentu istóriku vizita Papa Francisco nian mai Timor-Leste, no líder mundiál sira seluk tanba ema hotu nia kontribuisaun. Ekipa kobertura, GMN.